Hello, good morning, everyone. Chwng tabuk sokphaikha Danapur station. Omo chwng miya horono chwng Gujarat ni chwng phailaikha. Chwng tabuk selfie rok nalai tongo, iko dara song selfie nalai tongo. Omo chini YTF Teliamura president. Dara, bahai tong sagra de. Belai kheno phung kaham jotono no puila swkang tei bubagrano khulumwi yapharo. Abo jora chwng kaham kwrwng kheno sokphailaikha Bihar state, Patna cross khaikha, Patna railway station chwng already cross khaigwi tabok Dhanapur railway station o phai sokphaikha. Tabok phano Bihar state onek baki tongkho, erpore Uttar Pradesh state teibo kolok. Kha khaio chwng khwna phungo thang soknai Delhi o, tei khwnani movement o chwng participate kaham kwrwng kheno khai mannai. Aswkno hambai. Hwnkhe dara sori rok le kaham tongbaio? Sori rok le tabok jora twi ani sakbo kaham no, haipa kisa ani khakla samani kisa tongo, aboni bagwi kisa misa tabok sai tongo, haiphano morning ni fresh nokbar bai kisa misa morning walk khaigwi ani kha sama rok kisisa relax ma hai ma tongo ta. Acha, hambai dara. So tabuk chwng omo wngkha chwng train kamani chini dabba number 12. Chwng oro khai chwng dabba kao, chwng kamani jaga. Omo Danapur station, iko chini hero warriors bubagrani ekdom samung khlainai, bahai tong sagra de. Hamno, phung kaham jotono no. Bahai rok tong sak rok tabuk? Sak rok joto kaham no. Kuno train rogo chama nungma jaga rok adjust wngya ni khi rok kuphuru ya na bwle? Khima rok kuphuru ya, chama rok thik thak no, kaham no chalai. Acha, acha. Hwnkhe hambai chini dara no bo ekdom freshly Danapur ni simi chwng tabuk haino hai chol lainai. Hwnkhe abono Delhi sogwi chwng joto bai malai phinai haino hai jotono no phung kaham.